Dan pada malam hari ini, Senin 24 Juni tahun 2024, bertempat di Kalangan Ayodya, Taman Budaya Art Center, Provinsi Bali, kita akan menyaksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong Tradisi sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, sebagai Duta Kota Denpasar. Dan kami ucapkan selamat malam dan selamat datang pula kepada para pengamat seni, tim kurator, dan pecinta seni yang kami hormati pula. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebelum acara dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan oleh panitia penyelenggara PKB ke-46 tahun 2024 kepada perwakilan sekaa. Untuk itu, mohon berkenan untuk naik ke atas panggung. Disilakan. Baik, terima kasih. Kami persilakan kembali ke tempat. Baik hadirin, tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kami panggilkan para penabuh. Disilakan untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Kami silakan. Hadirin, terima salam hormat dari penabuh Duta Kota Denpasar. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang kami hormati dan yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Utsawa Parade Drama Gong Tradisi sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, Duta Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan drama Raden Ayu Siti Khotijah. Dikisahkan di Puri Badung Pemecutan, putri raja yang bernama Gusti Ayu Rai mengalami musibah terkena penyakit kuning yang sulit disembuhkan. Oleh karena itu, Raja Badung Pemecutan mengadakan sayembara agar penyakit putri beliau dapat disembuhkan. Sayembara akhirnya dimenangkan oleh Raden Cakraningrat IV. Karena beliau telah menghasil menyembuhkan penyakit Gusti Ayu Rai, sebagai hadiah telah memenangkan sayembara, Raja Badung Pemecutan menikahkan Gusti Ayu Rai secara Hindu dengan Raden Cakraningrat IV. Setelah itu, Gusti Ayu Rai diboyong ke Kerajaan Bangkalan Madura untuk mendampingi Raden Cakraningrat IV menjadi raja dan diberi gelar Raden Ayu Siti Khotijah. dan Gusti Ayu Rai resmi menjadi mualaf setelah diupacarai secara Islam. Karena ada upacara besar di Puri Pemecutan, yakni Karya Maligia, Raden Ayu Siti Khotijah pulang ke Puri Badung Pemecutan dengan dikawal 40 orang prajurit terbaik dari Madura. Tidak hanya itu, Raden Cakraningrat IV juga memberikan sebuah pusaka, yaitu cucuk konde emas yang diselipkan di rambut Raden Ayu Siti Khotijah. Kepulangan Raden Ayu Siti Khotijah disambut dengan penuh kegembiraan oleh keluarga Puri Badung Pemecutan. Suatu malam, Raden Ayu Siti Khotijah melakukan sebuah ritual yang wajib dilakukan oleh seorang mualaf. Nampaknya keluarga dan masyarakat Puri Badung Pemecutan belum menyadari bahwa Raden Ayu Siti Khotijah adalah seorang mualaf, dikiranya melakukan ritual ilmu hitam atau ngeleak. Saat itu terjadilah sebuah insiden yang menyebabkan Raden Ayu Siti Khotijah meninggal dunia. Namun sebelum Raden Ayu Siti Khotijah meninggal dunia, sempat berpesan, "Silahkan jalankan kewajiban paman. Pakailah cucuk konde ini. Bilamana nanti setelah saya rebah, tercium bau yang amis, tanamlah saya semaunya. Tetapi apabila tercium bau yang harum, itu berarti saya tidak bersalah. Upacarakanlah jasad saya sebagaimana mestinya," ucap Raden Ayu Siti Khotijah. Ternyata dari jasad Raden Ayu Siti Khotijah muncul asap dan aroma yang sangat harum. Kejadian itu membuat Raja Badung Pemecutan sangat sedih. Akhirnya dibuatlah sebuah pemakaman yang diberi nama Pemereman Kramat Agung. Skenario atau sutradara, I Made Gede Karyasa, S.Sn., M.Sn. Penyusun naskah, I Yande Adiana, S.Pd., M.Pd. Penasehat, Penglingsir Puri Pemecutan, Drs. Anak Agung Ngurah Putra Dharma Nuraga, Koordinator Tari, Ida Ayu Nyoman Tirta, S.Pd., Koordinator Tabuh, I Nyoman Agus Parmadi, S.Pd., Pembina Drama 1, I Made Gede Karyasa, S.Sn., M.Sn., Pembina Drama 2, I Yande Adiana, S.Pd., M.Pd., Pembina Drama 3, I Gede Santika, S.Pd., Pembina Tari Pecut, Alamsyah, Pembina Tabuh 1, Made Sumara, Pembina Tabuh 2, Made Dwi Rustika Manik, S.Sn. Hadirin, langsung saja kita saksikan bersama drama Raden Ayu Siti Khotijah, persembahan dari Sekaa Drama Gong Eka Bandana Pemecutan, Kelurahan Pemecutan, Kecamatan Denpasar Barat, sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Inggih. Ratu, Ida Dané, para penonton sareng sami sané dahat mustikayang titiang. Aksi pinaka purwakaning atur titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Malarapan pasuécan Ida Hyang Paramakawi titiang saking sekaa Dramagung Eka Bandana Pamecutan pinaka duta Kota Dénpasar. Prasida wenginé mangkin ngaturang sesolahan Dramagung sané mamurda Radén Ayu Siti Khotijah. Purwakaning punang carita mawit saking putrining Badung Pamecutan, Ida Gusti Ayu Rai sané katibaning panyungkan rahat pisan. Mawastu duhkita kayun Ida murdaning jagat Badung Pamecutan. Kalané punika, jagat Badung Pamecutan waluyané karebin antuk méga. Remrem kawéntenannya. Malarapan indiké punika, Puri Badung Pamecutan ngawéntenang sayembara. Sapasirugi sané mrasidayang nambanin Ida Gusti Ayu Rai jagi kangken semeton. Semalihnyané, yan maraga lanang, jagi kajangkepang alaki rabi sareng Ida Gusti Ayu Rai. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, punapi pamargin carita salanturnyané? Durus Ida Dané piarsayang malih jebos. Napi sané katur, mugi riastu prasida ngledangin kayun. Sakémaon, ten surut titiang nunas pawarah-warah, gumanti anggén titiang titi pangancang, rikalaning nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Inggih, wantah kadi asapunika pamahbah atur titiang. Indah. Ini luwih-luwih penabuhé Semangat 45. Sing cara jumah tiangé nyaman Semangat 45 ajak murub leganjur, ajak pat, ajak lima teka kéto. Aduh, yén kéné kok sing ngidang orang apa, duh, Ratu Agung. Méh, pamekasné déwék dini ada di jagat Bangkalan Madura, ngiring semargan Dwagung Putra sané mapuspata Radén Cakraningrat. Ida luwih wicaksana ngambel minakadi jagat dini. To né mawinan panjaké sutindih bakti ngiring Ida. Nyén ada bani? Sing ada nak bani. Jeg lén kabinawa pisan kula ngiring Ida. Wéh, Déwa Ratu Agung. Ada jani lantas déwék dini asli wong Bali. Oh, uli jagat Badung Pamecutan. Dini jani mamarekan madan di Bangkalan. Éngkén jelasné, jani kasaduang. I déwék ngetep puri pamargin Dwagung Stri. Duk iriin Ida maparab Gusti Ayu Rai. Sané suba kajangkepan alaki rabi ngiring Dwagung Putra, jani suba magentos parab Ida Radén Ayu Siti Khadijah. Jani lantas déwék dini mamarekan ajaké di Bangkalan, bén mani bisa di IKN jangé, bén puan bisa jang di Amerika. Bisa Ameriki, bén Amerika, bén Ameriki. Kéweh, kéweh gati gitu. Ngelah nyama madan I Bengir. Jeg tuah mula cada adan I Bengir, jeg sengir gayané. Ibi puan uring nguluhkan basa Madura, jeg pragat cara daerah di Bali, kinto mani apuan, bisa bén mani, bisa bén puan, bisa sing ada lun. Tuh, kéweh men ngelah nyama kéto. Wéh, da nyén orahang bengal, yén sing mula ngelah daya. Tuh ada panyeroan-panyeroan Dwagung Istri, ya. Tuh, di sana, uring nguruk basa Bali. Eh, basa Madura, basa Madura. Cara nang orang satu kali merengkuh dayung, dua tiga pulau terlampaui. Nguruk basa Madura man. Ledeng-ledeng tur nyolek-nyolek man. Tuh, di sana uring nguruk kan. Sing cara nyamané I Bengir tuh. Biar ya asli dini. Sing aman. Eh, sakan. Sing aman, biar ya uring pribumi. Sing aman, sing aman, bukan tak. Wéh, mara nengok ngidang wadah awak sini. Wuh, lampu mati di pinggir kali tak iya. Wéh, menanti si buah hati. Wah. Apa nih? Hidup ini cuma sekali tak iya. Nikmati, cong. Wéh. Wéh, udah pantun cang. Setato belah lah. Sampean punya pantun tak ya? Lah. Yang punya sampean pantun tak ya? Eh, punya saya pantun. Ke pasar lewat Sarigading. Denpasar tiada tanding. Sampean nak pintar juga di pantun tak ya? Yo, saya setato belah saya lah pantun. Setato belah tak ya? Benar. Saya bisa pantun ini tak ya? Apa? Tun pantun tak ya? Sampean. Sampean. Nah, kalau di Bali sampean, saya sampean juga punya di Bali. Sampean apa nih? Sampean penjor. Sampean penjor. Sampean ini kalau ngomong Madura kayak es sampean. Eh, kayak es gimana? Pun campur tak ya? Pun campur, kalau nggak pun campur gimana saya kita bisa membudayakan NKRI? NKRI harga mati. NKRI harga mati tak ya? Ya. Sampean sudah bisa bahasa Madura, Cong? Wah, Gimana sayanya bisa bahasa Madura? Kamunya saya nguruin, Kintamani Papuan gitu kan, nggak bisa saya belajar bahasa Madura ya. Apa itu Kintamani Papuan, Cong? Cong. Wah. Eh, itu masih waras ya, itu bukan bencong. Wah, sampean sudah 3 tahun di Madura, ya? 33 tahun baru saya. 3 tahun, Cong. Kalau Cong itu namanya kacong. Kacong itu namanya orang cowok di Madura, ya. Oh, kalau cowok itu cong itu ya? Cong kacong, ya. Cong kacong. Kalau cewek? Bing. Apa? Bing. Oh, bing. Pantas di Bali juga bing. Oh, di Bali juga bing, ya? Ya, kalau di kepiting pasti bing. Apa artinya? Hati ini buka pasti kebing-kebing kayak gitu, nah. Sampean ini janji tak ada ke mana. Sampean ke mana tadi, ya? Yé, saya di sini kemarin sampean berjanji sama saya. Jam 7 sudah ada di warung. Jam 7 sudah di warung, ya? Benar. Saya sudah jam 6.30 saya sudah di warung, ya. Jam 6.30. Ya, saya jam 6.15 sudah ada di warung. Di warung di mana sampean ngantosin saya? Warung depan rumah, ya. Wah, alé-alé benar sampean ini. Loh, sampean bilang jam 7 di warung. Jam 7 di warung? Saya sudah di warung, ya. Sudah di warung? Sudah di warung saya. Eh, kamu kalau ngomongin janji jangan yang begitu. Hormati tamu spesial. Maksud sampean? Ibu Putri. Ibu Putri, ya? Ibu Putri, malam hari ini, Drama Gong Kota Denpasar, Ida rauh. Oh, tepuk tangan buat saya ini. Tepuk tangan. Héi, jani kan bocah man di PKB yang kalangan ini. Biasanya cang menghadap Bu Putri, biar ke kantor gubernur, bidan. Né jani spesial. Spesial. Bu Putri menghadap cang. Nih. Kan. Buat udah sama turunnya. Eh, kenal sih. Eh, boleh bisa cuma kayak gitu. Kenyal. Kan Belanda orang gitu. Masih kamu itu sebali? Piano. Piano, kamu bisa sebali, sebali kan, aman? Sebali. Oh, yang benar sama saudara boleh deh, so. Oh, boleh deh, gitu. Boleh deh, so. Wah, cara jani. Pikir. Cara jani, cang oleh depan jam 1 kumpul dini. Jam 1 kumpul dini. Piano, dija parkir, gitu. Dija parkir. Ah, itu tempat spesial di samping ada Chandro. Di belakang ada Chandro, mana ya? Nah. Oh, pasti main parkir. Saya main parkir. Oh, kemana cang bercelap? Celap beli. Cang Pragino, si Pragino. Pragino. Ngajak Pragino 14. Oh, kita bercelap. Maksudnya kayak Sing bawa parkir itu. Sing bawa bercelap beli. Ah. Suba beli orang, titiang pemain Drama Gong Denpasar. Pemorang, cang, ampura, ampura, nuwun, panitia, kan, ini gitu, nih. Sing main parkir, Bi. Sing main parkir, bisa kan? Parkir, Bayu. Wéh, terpaksa cang liu lah nyamon ini. Liu, Bi, lah nyamon. Liu. Man. Di parkir PFB, cang. PFB dija? Di Banjar Kepisah. Ayo, double date sama itu. Double date kayak gini. Parkir mobil, cang, man. Begitu. Nasi goreng, cang, man. Adi bisa? Dagang nasi goreng supaya banyak tuh. Aduh, menjadi kayak gini emosi sama parkir nih. Eh, sing emosi. Ah, tahun depan evaluasi lagi. Evaluasi, mangda sami Pragino polih tongos di ruang parkir panitia. Benar. Yang suba pupung oleh ya, Bapak sampah ini kok. Pak, yang Pragino, Pak. Pragino apa kamu? Saya Pragino Drama Gong. Biar kamu drama, biar kamu. Kenapa? Gak boleh masuk. Dalam hati berkeribut, Cak. Karena awak yang cenik. Iya kan? Pura-pura yang pakai. Iya kan? Kan nelpon Biano. Oh, itu. Ternyata pecah mati. Aduh, tuh HP. Tuh si HP. Apa? Harapan palsu. Makanya kerjani. Wow. Ngiring ini udah tuh melah, makan. Kang Paman Aki Agung. Oh, iya. Jano Kerti. Jano Kerti. Memuliakan manusia, pada masih cara raga memuliakan ini seniman ini. Tahu yang cara raga dulu, dulu muda raga menjalan jong kali lokasi. Yang cara pergi dari sini sira diisi terus parkir main jalan ke Ayodhya. Sing masalah di keto. Mah? Diisi nang lingsir parkir. Diisi nang lingsir parkir. Udah best lah itu. Jadi 1 bulan udah dasar nih, kan? Sing masalahnya parkir, emangnya parkir. Mah? Ada dagang di situ. Begitu? Udah dagang banyak itu. Tenang dulu ya. Hei. Oke. Beli kita sebenarnya yang ini nih. Yé, campur atau sendiri, lagi. kanti sakit mati sangu ya sampi, jangan sampi beli kita mana bisa? Oh, ci, juru sampi sa kéto. Nah, kan karaman sampi dia ada Madura. Eh, saja, aduh, mara cang inget. Bulan depan gua ada karapan sapi. Suba ada karapan sapi. Apa buin luh-luh dini nak demen ngajak karapan sapi sa kéto? Demen ngajak karapan sapi. Demen. Kemudian, kéné carané. Oké. Cang uling ibi nak turun bayun cangé. Bangun bayun ibi menjadi kéngkén. Nah, cang nak olahraga, Mas. Olahraga jadi. Benar. Kéngkén olahraga cara beli. Kéné carané. Kéngkén. Bagaimana kita caranya? Yang namanya budaya. Mempersatukan budaya beli, budaya cang. Benar. Cara beli ada karapan sapi di Bali. Wéh, ada. Sing kauh né di Pulau Bali ada madan Jembrana, ditu madan makepung. Oh, yén cara beli ya, ada karapan sapi tapi makepung adané. Makepung. Iya, sing cang di Madura ada karapan sapi. Men ada cara beli ya, ada masih gambar apa namanya? Musik pendamping nih. Woi, ada. Apa adané cara ditu? Tu madan jegog. Oh, jegog. Tenang, iya, iya, iya. Itu jadi karapan sapi madan di Bali. Di Bali. Benar. Ya, di Madura ada masih musik pendamping nih. Apa? Saronen ada. Oh, saronen. Saronen ini. Saronen, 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 gitu. Gitu. Ah. Oh, benar. Ini kayaknya kena beli ya. Yé. Jangan di samping. Beli di samping nih. Ah, jadi samping kan. Coba malu kéngkén dengan sampi Bali ya. Coba malu kéngkén. Sini, Pak. Sini coba kéngkén. Yé. Yes. Hai. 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 Main malu. Oke. Sejak kapan sampi mengganti bungutné cara Garuda? Aduh. Sing nawang cingir. Oke. Nawang ci, apa né, patung Garuda Wisnu Kencana. Patung Garuda Wisnu Kencana? Oh, oke. Garuda né bungut cang bang rumah. Nah, nah, ini beli jadi kéné sampi, men cang jadi apa dini? Ya, jadi kusir. Oh, jadi kusir. Benar. Coba sampi malu ulang. Red, red. Oh, oi. Pang gagah. Bepas nih, bepas nih, ada, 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 bepas, bepas. Oh, tinggal ngapel ini. Bepas, bepas. Iya, bepas. Wow. Kan, kan bagaimana cang kéné dong? Ada ini kéné nah. Engkén. Cang mang beli clue. Engkén. Yén ang ke kanan. Ang ke kanan. Yén ku ke kiri. Ke kiri. Oh. Wah, cenik kayak itu. Ini udah cik, betul apa aja? Latihan dulu, latihan. Nah. Ang. Ang. Ai, ai, op, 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 op. Ku. Ai. Ang. Ku. Ang. Ku. Ah, ku. Woi, tenang. Nén, rumah kanan sampi Bali apa? Gitu sebenarnya. Ini sampi buang lah gitu. Oke. Ang tu ke kanan, ku tu ke kiri. Ang tu ke kanan. Ah, tes. Ah. Ke kiri. Ah, pas, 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 pas. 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 Oh. Jadi, jak kéné sampi makarab sapi ini. Nah. Nah. Oke, ini sampi balik, ini sampi balik. Nah, nah. Ayo, ayo. Oh, ini bungut cang. Ah. Ah. Aduh. Engkén, Din. Wéh, kan latihan ada sekéné. Di. Di sini main pribadi ya cari. Sing, Di. Engkén. Yén cara di Madura, semakin keras dia ngebut sampi, semakin énggal pelaitné. Gitu. Ah. Sing terima, Cang. Iki, iki kena beli. Sini sampi. Cang sampi. Sini sampi. Cang. Press bang, Cang. Oh, nah. Mulai jam 1, Cang, ya udah. Oh, siap. Bang. Eh, melu, melu. Melu. Oh, sini, Cang, lah, melu. Terus ngajar lu mati ini. Woi. Woi. Kan coba. Enggak ada. Bo. Bau. Nah. Ang. Tenang dulu. Mungkin yang di Bali sampi muani apa sampi lo, Mang? Dasarnya di Bali sampi muani. Sampi muani. Ah, eh, nanu. Engkén. Warna coklat apa warna putih sampi? Yang biasanya warna selem. Oh, selem. Sampi muani warna selem. Benar. Selem. Enggak, Le. Ang. Nih. Aku, aku. Wéh. Baru betul sih. Ini sampai bisa. Aduh. Monto kan sih bisa, eh. Ini sampai ya. Tahu, ini. Ah, contohnya. Lo, sih. Nah. Nih, oh. Oh. Nice. Ini sampai, nah. Wéh, jalan. Jalan. Woi, iya. Woi. Sabar. Jangan emosi. Halo. Nih. Woi. Panitia. Udah ngalih pregina kéné. Ajak latihan di teka. Di teka ni patag-patag di bawah. Nih. Nih. Apa? Eh, malu. Apa? Nak mucana. Nak mucana. Ah. Tuh, lawan ini, God. Malu. Saja sebenarnya latihan sing ae. Wih, asli ini, Bos. Weh, ternyata mangkin di pesta kesenian Bali di kalah Ayodya, marut yang lawan ngelah keturunan darah biru. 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 Iya, nih, iya, nih. Kencang. Ah, gantian. Cang, ini, ini. Ah. Cang, ini, ini. Ah, ah. Bukan. Bukan. Wéh. Wéh, itu sebenarnya nih. Wéh, wéh, wéh. Tenang, nih. Engkén. Sakit pisan. Sakit, aduh, sakit. Nih. Engkén, oh. Oh. Engkén. Tidak ada pelaut yang hebat ketika terkena angin kecil. Pelaut tuh hebat pasti karena terkena badai besar, nih. Benar. Aduh, masih cara beli ya, cang menyamo. Tujuan cang uluk-uluk beli itu sing ya ada lén. Pangeran, pangeran, nih ading beli, nya uluk-uluk. Nak lén ada suruh uluk beli. Nganginnya beli, orang nganginnya beli. Ngau, dah seni ngau, orang ngangin, dah kok jurang, dah satu boy beli. Saja nyengit. Kalau jani cang nawang kena si menyamo aja cang nang. Nah, pacara sepet, raga nyama. Pun, beli pun, cang barang-barang, belus, beli belus, cang barang-barang, oh. Apa raja? Pun. Sepet teh pun, barang-barang kita. Ah. Woi, jumah cang sepet teh sing pun. Di sepet apa sih pun? Sepet stainless. Tenang, beli. Stainless sama beli. Zaman jani dia ada stainless. Eh, aduh. Ini kan. Mah, kan. Aduh, beli, beli. Ini kan. Gue emosi gitu, beli. Sing cang mara sekan lawan ini kena cing nyamo aja, cang. Ya. Sing mulai cing kene ben berada mani cang lali yang gitu saga oleh cang angin, angin cang nya. Benar. Oleh mati ibonya cang gitu. Benar. Terus jani di kamkam Ida Anaké Agung. Di kamkam Ida Anaké Agung. Oh. Engkén. Jana Kerti ya. Jana Kerti ya, makanya. Memuliakan manusia. Memuliakan manusia, pang dadi nyen manusia unggul. Kita nyen Anaké Agung suba ngaé pesantren di pang ida raga nuntut ilmu, pang lah raga ilmu pengetahuan. Oh, saja nyengit. Yén suba kéto. Engkén. Sawiréh jani suba. Ini badan panuaya galak. Pas suba panuaya enggak, gén beli. Engkén. Ini malu. Engkén. Tadi mari kelas ini kok beli bagus ya ini. Engkén. Bagus ya ini. Dong panuaya galak bagus cang jani do. Pasti ada depan ini. Ah, sing ada. Eh, jujur ya ini kayaknya. Sing ada. Ini udah sih bagus. Pasti dia punya ada sekar lah. Ini orang sih. Ya sekar. Lo sekar. Oh. Ini bodone semok. Ah, ini bodone semok, mau gebah ya, Pak? Weh, ini. Oke. Ini nak sing demen aja ke sekar. Mau kerja nak demen, mau. Monyang takon kuno-kuno di Bangkalan pasti demen ya lo sekar. Men cara beli ini kengken demen. Demen saja, artinya sing demen ya lo sekar. Beli. Kengken. Ya, walau kene ya. Kengken. Lo sekar tuh nak tunang, cang beli. Tunang, cang. Ni. Wéh. Da malu bersedih. Kéwala sakonné yén beli mai mamara ke Bali, ke Bangkalan, Madura, cang suba nang Luh Sekar. Suba, tapi beda patah hati, jangan sakit hati. Luh Sekar nak mana sing motor ya, cang? Orang ini. Luh Ayu dengan ya ini. Apa? Luh Ayu, Luh Ayu, Luh Ayu dengan ya beli. Oh, né bodiné sémok, jadi gedé, muané cara babi dah. Cara babi. Cara Barbie gitu nah, eh? Cara Barbie? Oh. Cara Barbie dah. Cara Barbie. Iya saja. Tapi kéné né. Ngerayu cang sing bisa. Yén di Madura beli ngerayu. Suba cara bahasa Indonesiané masih bi. Suba basi. Suba basi. Suba basi. Menengken aku. Yén jaman jani gegending anggon lu ngerayu. Gegendingan. Yén suba nyak beli magending nyak manyukud Bali nak tu. Ikan. Oh. Wah, yén masalah gending magending cang setak karo belah lah gending. Setak karo belah nawang. Oh. Contohnya sih. Ikan. Siap jurungan penetebak di kalangan. Bener apa gending dia? Bunga bicara siap atau bujuk? Mending, mending apa cara tu kawan tu? Beli. Cang ada né madan pidan sesepel anaké lingsir. Sesepelnya. Cang bekelné pidan tu anak asal bang né gending Gus. Pasti cening bin mani kal jadi cowok playboy gitu né. Cowok playboy. Asal né gending Gus makejang ada demen. Bener. Coba lo. Oke. Cang saja gitu. Sat siap gede itu. Penyek mulut di belakang. Mapan catatannya di pedang galang cang. Pedang galang, pedang galang ni jadi ini malu latihan gending malu. Latihan gending. Latihan gending malu. Ijo latihan. Ini pemanasan. Hai, do dini latihan. Ijo. Di duri tawang latihan. Duri latihan. Oh, pasti ada tawang gending. Jadi kan pemanasan malu. Pemanasan malu. Oh. Ini kan gending. Yén cang yén mengeja. Beli ngartiang. Cang ngartiang. Beli ngartiang. Oh, nah. Oh. Ba. Ba. A ka uku dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Ya, ya, ya. Wah, dua kali. Ulang, ulang. Kalau disatukan, aku ini bojog. Kalau disatukan. Adi cang, bojog. Penegak. Ulang, ulang, ulang. Ini ayo, kita. Ini. A ka uku dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, ini bojog aku. Gitu. Mendingan kalau disatukan, aku ini bojog. Oh ya. Jangan. Ini sarana. Iya. Menyambungkan pang cing-cing, man. Pang cing-cing, man, man. Benar. Oke. Jadi menyambungkan kata dengan cepat. Nyambungkan dengan cepat. Oh. Nah. Yang seno, yang seno. Itu harus cepat. Yang seno, yang seno. Benar. Nah. Harus cepat. Nah, ulang, ulang, ulang. Nah. Sing adi begelan. Nah, kecil. Sing adi gede, gede. Ini dia. Nah. Nah. Jam sebenyor. Jam sebenyor. Jam sedeno. Jam sedeno. Jam sebojog. Jam Oh, jelas. Antara bojog dan dutung bisa berkomunikasi. Cuman sesama bojog yang bisa berkomunikasi, gitu nak, Bli. Oh. Ini bojog ini kan Sang Ramo. Ah, Rawano. Bli. Engken. Bli. Engken. Inget saudara raga, Bli. Au. Papan kami sebut tengai, sebut tajak, sayang Baskara Dipati. Saja nyengir. Pang sing ulian raga jak dua, raga wibawan ida, eh. Saja. Ini pang sing ulian tidak jangan raga wibawan ida, eh. Benar, jadi gila. Yang dibantu semua. Ah. Nunas nugraha titiang Radén Putra. Yukti patut sagada atur titiang Ibu, indik bawa téja muah Agung Radén Putra nunggil ring Palungguh Radén Putra. Paman, Paman bengal kelawan Paman. Titiang, da ja Paman besanget buka ngaji minangan gelah. Mapan sahananing manusané ané madan maurip dini di jagaté, katuah mupaning karmané sapaduaan. Duh, mawinan gelah, Paman, kéto sarwa prana. Patut iraga setata ini, samalihnyané leres titi. Mekasné ada gelah dini ring Paman di Bangkalan Madura, apang setata jak makejang nemu. Di, yén udah kita kesudah mati ya, nih. Kéwala ada yang kula cor dan udah sampai asal kejadi. Kenapa tuh? Pakai cicing ya? Pakai cicing apa? Tuh udah pakai cicing, Paman. Raos Paman bengal nang mula bener. Sahananing benih ané tanem Paman dini di jagaté bakal nemuang hasil. Sing ja gintikan dogén. Walau ning pelaksanaan iraga jak makejang, Paman itu dari madan kerang. Wong Paman matimbang pelaksanaan di jagaté, bakal luung ka kupon. Walau yén jeli Paman matimbang, sinah jeli bakal cukup Paman. Karena ya cukup Paman, sing ja jani cukup Paman, bisa bin mani, bisa di belakang itu. Kalau orangnya ini kan tuh pakai cicing sama dulu gitu. Yang liu Paman tanam pakai cicing, gimana dong? Liu Paman lah bibit SD terus gitu. Ngéngkén, ngéngkén Radén Putra. Niki wantah titiang magonjang sareng beli titiang Ibu. Mangda nénten itu tegang-tegang. Di bawah boleh tegang, tapi di atas tidak boleh alias pradingin, Radén Putra. Wéh, wéh. Awas. Kenapa lah itu tegang, di luar dingin, kadang kulkas lah. Nah, sudah tidak Radén Putra. Beli. Itu yang suba beli. Kondén cang pragat atau cang macaklok kan beli. Makanya yang ada beli mani memunyi pindah-pindah itu malu. Maksud cang orang besar, betén udah ditegang di atas dingin, basangnya dadi yang panas, kéwala pemikirannya harus dingin beli. Terus itu. Pang sing sesenggaké. Oke. Emosi sesaat, sengsara selamanya. Oh. Itu bener-bener Paman bener ya. Salah tuh nampi tuh bengkel mah. Kéwala ya dadi bener di Paman. Ketekane nyamulane raga pagedé ketemu ngajak. Mungkin Paman luung kapiningan. Yén sing bisa Paman ajak nang juga sing masih ada guna. Saling isi dulu cara sepit tuh. Dong orang sepit stainless gitu. Sing nggak pun-pun. Itu nih ya, aku doang. Kéwala pamekasné ada né gelah dini ring Paman di Bangkalan. Duké pidan sida gelah nyarengin pasayan babar. Tekan ring puri Bangkalan. Mapan putri Ida Sang Nata Ratu ditu, Gusti Ayu Bayu. Langsung pan. Walau jani suba gelah marani pasembahyang. sida gelah nyegerang Ida Sang Hyang. Jani suba ajak gelah bareng-bareng pinaka Ganpati, rabin gelah isin Paman sekalian. Keparab jani Raden Ayu Siti Nurjati. Sayuwakti sakadi ten wacanan Palungguh Cokor Déwa. Yén pineh-pineh titiang déwék sampun kutang kabéh balian para ratu, nénten prasida ngabdi kénak Dwagung Istri tur nagingin Dwagung Lingsir ring Puri Agung Pametuhan, Dwagung. Pangastungkara titiang Radén Putra. Yéning nénten titah Ida Hyang Brahma Kawi, dados Ratu manten sané ngabdi kénak Dwagung Istri. Duh, suba ning Paman, duh, surut-surut ning Paman bareng-bareng resiku. Lamakani sida gelah nemu ané madan karahajen. Jadi Paman, dalam. Oke, Paman, ya. Jadi sing kéné, Paman. Inggih. Adané gelah dini Paman di Bangkalan. Né jani Paman bengar. Udah tiang suba ngiring gelah. Wéh, yén wilangan titiang sampun tigang wangsa. Inggih, Pak. Sayuwakti. Suba ngresep Paman bisa mabasa Madura. Wah, sampun. Seken. Sampun. Apa basa Madurané seken? Seken. Saja nih. Seken kali ya. Oh, seken. Jadi penting sebenarnya gitu. Inggih. Apa basa Madurané sakti? Té saté, tak iya. Té saté. Inggih, ayo, Té. Lalu sampean nanti bisa orang sakti-sakti. Inggih, penjor. Yén basa Madurané jimat? Tong lontong, tak iya. Terus sampean di Bandung orang tong lontong bisa lung bawa paman ini. Macan telung bulan yang bisa nyeleng ke bawah ya. Oke, gini. Jadi gini, Paman selesai ngajak ini masalah itu. Kali ini jadi apa? Engkén bisa pesen ya. Engkén. Ya, engkén beli. Kita kan. Oh, iya, bahasa Madura B. BMB saya. Iya, tahu. Tahu tah saya. Iya, tahu. Tahu tah saya. Tahu tah saya. Hei, tapi tahu tah orang. Kan ipun niki titiang to. Yang satu kata menjadi dua, ibu belakangnya menjadi empat, ya. Nggih. Apa namanya ini? Tahu. Tahu. Ya, tahu sing itu. Man punapi? Ya, tahu. Nggih. Tahu tah, ya. Apa tadi? Ratu Dwagung. Teng dados Ratu Dwagung. Pak, iya. Paman, terus beliau lah masih sing, dia sing kita nak benar, ini ada anak melajah, yang bekerja sing itu. Sayuwakti. Inilah tadi nama dulu. Ada yang tahu, sing ada orang utah-utah. Kenapa sepatut? Utah, iya. Oh, tahu, tak, iya. Belah milu, pada kesel. Bukan, aku. Pada tahu, tak, iya. Artinya, tahu, tak. Pelih raga matur ini. Iya, tahu, tahu. Minab Ratu Dwagung ngising. Tahu tah Ratu Dwagung. Sugra titiang Ratu Dwagung. Dados matios sané mangkin tata wedana, wénten iwang titiang sareng kalih. Paman. Ya. Buat rabin Paman. Ané satu ngiring gelah dini di Bangkalan. Sing ada kuang sareng. Kéwala ada sungsut kayun gelah dini sing ada yang Bangkalan. Tapi mau wénten. Ada ning suala bakta. Kekanu ning Puri Agung Pametuhan. Pang sida ja putrin Ida pamekas rabin gelahé mawali ka Puri Pametuhan. Mapan itu nganti ada ning karya kuat, wénten ing mawinan ing kaki sida. Béh, Ratu Dwagung, yén sampun akasadi asapunika, rauh saola pratra saking jagat Bali ring jagat Badung Pamecutan. Dados Dwagung nénten kayun lunga mrika ka jagat Bali. Katolih Ratu Dwagung rekremasi to. Dia makremasi kadén pamané ka Ceko Maria. Kénten, kénten mau Mesir apa? Refreshing nih, refreshing gitu. Ya, udah bener-bener, udah refreshing lali, lali, lali. Yén kayun ngelah sing boya gitu paman. Dok ngelah nih, satu rasa jani refreshing, refreshing. Kita temu kangen, rindu aja. Tidak kuat di pulangan jani, sing sida gelah nang ngarep. Mapan gelah dini pinaka manggalaning harum agung para ratu di jagat Jawi. Tuh, memang bener gelah sing sida jalan-jalan. Kénten, yén kaya sapunika, Bang Hyang titiang, adin titiang, kasarengin dalem panyeroan-panyeroan druéné, ngiring Agung Istri jujur tanah Bali ring Gusti Agung. Dong paman sadia bakal ngiring nabi gelah. Iya, gitu paman. Nggih. Bang sing ngasih pang sida gelah ketemu ya nabi malu. Jadi, nah, ini gelah ketemu di mana? Nggih. Mangga titiang sairing. Nggih. Pengantin. Bawa tiang kayu dari jalan. Beli semangka yang jual pengantin dari Madura. Tiang bawa air dari Bangkalan. Siapa sangka paling cantik di Madura. Bena, bena, bena. Meli bawang ke Bangkalan. Meli kesenian ke Pamekasan. Tawang beli kan aja. Anak bena-bena, nyen bena. Adanya. Apa buin di Puri Pamuncutan, ajeng gelah lakar nangkep raga, kéto Bibi. Paman masih gelahnya dulu, Paman. Iya, nih, Kak, Kak. Apa soal makan? Paman, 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 sih. Ya, silakan, Mas. Eh, ini. Cang bahagia jadi. Bahagia. Man tugas ke tanah Bali, Bin. Pulang kampung. Pulang kampung. Au. Kéwala semeng jadi peteng ini nah. Wéh. Oké. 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 Beli bekaca. Wow. Yo, kok. Kuat. Kipak, kipak, serepuluh sama nyinyir. Eh, sersiang sama nyinyir. Kalau kéné nih, cang bangga sebenarnya ngelah nyama cereci. Harus bangga. Bisa meluruskan otak cangé. Pertama. Sedangkan keneh ci manyama pang idang cang ngerayu Luh Ayu, buruk ci madan magending. Benar. Kéwala nak cang mabekel masih idang cang cangé. Pusaka. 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 Pusaka né madan rawa rodék. Rawa rodék, boleh rawa rodék. Yé, rawa, sing rawa rodék, rawa rodék. Rawa rodék. Oh, asal pecil ledeng bunyi. Nah, kéwala kéné nggih. Kéné. Suba jam putus kéné. Adi Luh Ayu ajak Luh Sekar tidak ada kelihatan ujung hidungnya. Engkén. Engkén. Kita lagi senang nak loh, ya? Engkén. Iraga 1 jam mandi, pakai taman, pakai baju sudah selesai. Benar. Yén cara nak lo, 1 jam andus, 1 jam mapayas, 1 jam nyeluk baju, 1 jam masuk, 4 jam baru pakai. Kalau lo, kalau lo. Wéh, berpikir kan? Ingat dua cara, oh, dua cara. Asal sing man cara cang, cara cie, mau cara. Udah bisa saya Arjuna Madura nih. Pokoknya Luh Sekar ci lahan. Luh Ayu cang lahan. Wah. Luh Sekar cang, Luh Ayu beli, pokoknya pasti bakat. Pasti bakat. Pasti bakat. Harus ngoyong. Coba sih, ah, ngoyong. Kalau batuk minum Biskoden. Biskuat. Ayo, ke Biskuat. Tuh, obat tenggorokan tuh. Iya. Pepsodent. Decolgen. Oh, Decolgen. Ngoyong, siap. Apa sih? Eh, beli. Siapa, wéh? Nih, sing cocok bang gending kereci. Men? Ada gending. Ibu kita kan. Suci saya. Coba, Ci. Di kampel bahas tuh. Ah. Nih, boyong. Nih, ada bensin kampel bahas. Ada bensin. Itu bahas tuh. Coba. Kalau kéné, Ngin. Ngin, ngin, ya. Malu, cang, Ngin. Adi malu, magending semua bisa nyaluk baju semua ada. Malu. Adi malu. Ah, malu, ya, udah, nang. Ya, udah, malu. Oh, jadi kok sejajar jadi. Jadi malu dah. Eh, kalau kéné mati kéné, aduh. Oke. Minum ya, cang. Dia minum ya, kéngkén. Gelap, gelap. Jangan, ya. Lap, eh. Oh, lap. Lap. Pakai ke boleh. Hah? Anu nih, ibu kita Kartini. dah. Lebih. Sedang bisa gitu. Ayo malu. Lo beli barang di hotel aja lo. Saja lo ayu demen kena ajak beli. Tadi gua, ini orang yang demen ajak beli, cek. Ini nah, orang yang demen ajak beli. Tapi demen ya, ganti ini, ganti ini. Wéh, lo, né ada telek kotok tuh orang. Kotok ini bagus, telek kotok. Yé, kalau di Bali telek kotok itu orang bagus. Oh, di Bali telek kotok bagus. Telek kotok itu orang bagus. Kalau bukti, wah, sabuk kacang musuh aja ya. Ini sabuk kacang. Sabuk kacang musuh aja. Harus Sumatera. Sumatera, anu. Harus Sumatera. Harus Sumatera. Oh, mati ketu. Bas makelo masekep kena tirta itu. Tirta apa? Tirta peluh. Kan air ayu ini. Kéné bukti tresnan beli kén Iluh. Jani bang beli Iluh agian rawat dédéng. Yé, nak tekep déng itu rawat dédéng. Ini ada kerja ini. Lu bisa sinkron nggak tuh? Eh, padahal bungut cang sing ngupin, Bang. Bungut bujo tuh. Saya agak tuh. Coba jawab dulu. Jawab dulu, jawab dulu, jawab dulu, jawab dulu. Jawab lah, lele sana. Ayo, ayo, jawab dulu. Ayo. Oke, ayo, jawab dulu. Jawab, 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 jawab. Stop, stop, stop. Halo. Uber Lia, Uber Lia. Hei, Uber Lia, Uber Lia. Hei, ya kita udah juga cara kita jadi kanang ya namanya. Hei, oke, oke. Itu salah beli ngelayu ada yang idenya. Kuno sadang salam dia. Rencang. Apa? Aja. Penting itu musuhnya. Bener tahu? Tahu. Sing nak lo. Nah, ya, ya, ya. Sudah, sudah, sudah. Ya. Este sudah. Sekarang ini sekarang Melayu. Bang. Gending itu, Bang. Gending kamu. Gending, Bang. Boleh, boleh, boleh. Kayak lu. Beli ngelah gending nih madan duet lu. Judulnya Kenyang Manis lu. Coba lu jadi. Contohnya duet. Ya lu nyaut tadi. Oh. Contoh. Ready to go. Jegég sekadi bulan di jemué beli mengalir. Jegég sekadi bulan di jemué beli mengalir. Kulit kuning gading, alisé mabekitaran. Enak kenang beli. Gumanti bagia. Oh. Apa? Nih, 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 nih. Gaya manis. Bukti luli, luli. Kita jongkir semari bisa. Kan aku punya adik nanti. Eh, lo. Aku ro malu pas ketahuan kena lo. Lu kayaknya apa jadi? Saja sih kena beli aja, lo ayu lo. Lo ayu namanya. Lo ayu sih, masih lo kayaknya lo. Asal-asal orang bujang lo. Suatu benda, sengaja tuh, Mbak. Cutoknya, tiang nyak, Umi. Eh, apa, apa, apa? Tiang nyak. Ah! Ya. Eh, tiang nyak datang. Hah? Tiang nyak datang. Ci berdua get out. You, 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 recall. Go, go. Hey, you, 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 out, out, out. You, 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 you. Fuck you. Hey, hey, you, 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 stupid fruit. You, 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 you. Fuck. Ci, kacang lupa kulitnya, Ci. Apa? Kacang lupa kulitnya gitu. Ini cang apa? Kacang ada kulit apa? Tangan. Masih ngéngkén lu. Ajak dua kali lu. Ngéngkén. Mas, mas temen lu jani lu. Kéné pamekasné lu jani. Ah, beli nak moyang gadang. Tresna ajak Iluh, suba Iluh nyak madamar di tukad ajak beli. Di tukad, eh? Eh, makunang ajak beli, kunang, kunang, sini kunang ajak beli, ada. Jani, lan madrama-drama. Ih, drama-drama aja jani. Luh dadi putriné, beli dadi rajané. Ih, aja. Ah, bener, loh. Coba, coba. Oh. Tekek dulu. Jani ke mana dulu? Ibu sing. Jelas tuh sensor ini nah. Sirap di sisinya. Ayo, Pak Kelode. Adi. Adi jegég Mas Miran beli déwa, Adi. Dong iwasin sekar di taman Adi. Mi ngalub segara ngliwat jagat Adi. Suba Adi. To né awinan keneh beli jani kal metik to nyumpangin di sini. Di jodé né. Kuping sing nang nyelang né. Eh, sing kéto adi nabrak, sekat ini. Sing adi gelem lah, deh. Oh, gelem, gelem, gelem. Eh, ini tongos sing cocok, adi, anu nyuruh madrama-drama. Sekat tuh. Eh, kan? Anu tongos lén, anu sepi. Sekat. Oh. jegég masmiran jiwa tuan beli Déwa Aji. Titiang beli. Dong iwasin sekara di taman adi. Ni ngalut don pesan beli ngempuk numpangin di karangan adiné adi. Nah, yén kéto adi, jalan-jalan jani ngalih tongos ané sepi adi, apang tusing ada nanakin awak adi. Inggih, Beli Agung. Yén kadi asapunika pangidih beliné, titiang sairing, Beli Agung. Lan, Beli, lan. Eh, lan, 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 nanti langsung mana tepuk ni nanti. Lan, Beli, lan. Sing, Bibi. Sangkan sumpah temuné kula sampun kelahé, Beli Radén Cakraningrat, Bibi. Beli Agung. Beli Agung. Saudara Beli Agung, kéné parilaksana kéné tiang. Sing madaya titiang beli. Sing madaya. Sebet keneh tiang beli. Bisa buka kéné. Nah, kéné buka kéné. Terlalu berat, ya. bukit boleh. Wau madrama-drama, dulu boleh bertanya, tak iya. Ayo, tak iya, makejang, ayo, tak iya. Saja, nenenan. Dia Garuda Wisnu apa mai? Paman, ya. Yang paman punya rabi gelah ini. Ini aja paman dulu. Oh, ayo, ayo. Iya, saya waktu. Kok ini menuju nih? Hei, menuju, tadi nongkrong. Kita nongkrong. Ih. Woi, ada pulas. Beda. Ini benar, demen ajak Luh Ayu gitu. Nggih. Ini yakin ajak Luh Ayu? Titiang yakin. Luh Ayu? Kan yakin. Ratu Agung, Sukrau. Titiang pada-pada demen, Ratu Agung. Demen? Inggih, saya wakti. Demen. Titiang demen. Ya. Ibu makan demen. Nah, mudah-mudahan nih nggak jatuh kamu ya, nih, kerja dua demen, dibandingkan tapi capek. Minimal pucet. Nah, sing itu, Paman. Nah, tapi lah, Paman nak cemburu nih, tapi nih lah, udah bibih Paman sing punya rapi lah, kuning lah resep. Lo gini, lanjut tuh Paman itu mendemen-demen, nah. Tapi Paman malu, dadang lah, aku di puri dah, aja, Paman. Ini, jam saya ini. Yayu, kéngkén. Suba pireng ya, para kliwoné matur. Lo tapi boleh lah, gaib lo. Bisa déwa bisa mirengan mungkin begini. Lemah pedang aja déwa bareng-bareng. Nah, iya, mah demen-demen berlama-lama ini. Itu déwa ngabes murid ini ajak beli bareng-bareng. Ih, Mas Bang. Ih. Ih. Pati panglu pangpak di raos kapinangan déwa. Sing sane déwa ngelah kena matipak ngejak beli apa dia nah. Yang kene udah kayak dilakukan mari puri. Jauh tadi waktu. Yén sing beli ngiring ngraos, sing ngiring ngraos. Tapi, itu belum menangi, ya. Tadi. I Déwa sing nganang matur ibu kapinangan. Ngetuah bukti tresnan I Déwa kapinangan. Sida masih kapinangan. Buat ane suba liwat, dan jadi lama. Pamekasné. Artiné lantas beli kelawan. Ingat gedung jagat ini di Bangkalan. Pang sida déwa kelawan beli dadi tetulan panjang. Pang bisa déwa ningeh nang raos gedung. Pang sing déwa nampi raos gedung. Ning awiné lah weruh di masuk. Kéwala. Unduk beliné sing sida nyarengin pajalan déwané lunga. Mapan beli pinaka manggalaning parunggating dini widaton. Dene mawinan sing sida. Desane Dewa Sumanang Sari. Né ada cucuk uli. Bakal picang beli kapinangan mani dewa. Bakal sumpang beli sirah dewa. Adi, cucuk kondéné pinaka anggan beliné, angga sané ramping suba prasida nyareng dewa duman madan tuan. Madan, i dewa nemu belah ring sajeroning pamargin i dewa. Adi Ayu pasti bakal. Kuala besik pamilih beli. Bang sida dewa yatna-yatna ri kalan dewa mamargi ka Bali, kairing ban parekan dewa petangkas. Jujur dewa ka Bali, tur mani mawali dewa mai ka Bangkalan, sida menuan pada tangkas. Keluarga. Ipet pradene mani kuah. Ada nyen wicara. Sing beneh di Bali.